Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam melingkar di pohon serikaya. Barang siapa yang menjawab salam saya akan mendapat menantu orang kaya. Iya. Saya ulangi, siapa yang paling keras jawabannya, saya doakan tennapodo leppe maneng inrenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang paling keras, paling banyak utangnya, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Huwa alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku jamaah Isra wal Mi'raj yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada kata yang pantas kita ucapkan pada sore hari yang berbahagia ini, sangadinna kalimah alhamdulillah wa syukurillah. Betapa tidak, kita masih diberikan kesehatan dan umur dari Allah. Mappammula widenreng motota pole ko kamara'e, sampai kita berada di tempat ini, kita tidak mampu menghitung siagaro egana pappinyameng nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama tenriallupai kiringengngi ro lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga matti narapi-rapina ajjalengnge, nato pada engkaki siruntu Nabitta memberikan kita syafaat di yaumil qiyamah. Narimakkuannanaro tomatoa malebbikkeng, sebelum muttamakiwi hikmah Isra Mi'raj, lebbi kessingngi iyako dirampe-rampewi sirah Isra Mi'raj yang dirangkum dalam kitab Isra Mi'raj itu sendiri. Tapi jangan dibaca maneng, Ibu. Nasaba ko dibaca manengngi sampai tengah malam baru selesai. Iya ko tajau onde-onde tappecca, iya tappecca, Pak. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekedar pengantar supaya kita tahu pikkoniro ammulangenna Nabitta ketika masuk di Batu Massalekkoe di sesena Baitullah, start menuju Sidratil Muntaha. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت ملتجيا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر. Engka sewwa wettunna iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di lalenna batu massalekkoe di sesena Baitullah, rigau engkanna makkalili ri pallawangenna duai oroane, natakko pole mana Jibrilu nennia Mikailu nasibawai dua malaikat laing. فاحتمله حتى جاءوا به زمزم فتوله على ظهره. Aga nafannawa-nawani ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangka pada natiwi na ri Zamzam, aga napale massekka'ni aga mappanuntanna mannanro Jibril, nanafunni ritu mappammulai ri yadda'na Nabitta lettu ri yawangenna. ثم قال جبريل ميكائيل ائتني بطست من ماء زمزم فلنطهرك البر. Nainappa makkeda Jibril ri Mikailu, "Papoleangngassika to akkoro mai uwai Zamzam, kuammengngi upaccingiwi atinna Muhammad, nennia upaccingi toi ritu arona." Aganna ribissai attongengngi atinna Muhammad, bikka tellui makkuling. ثم أتي بطست من سراء محلب حكمة إيمانا ففرغه في صدره. Nainappani ripapolengeng kotoro ulama pennorinna nennia teppe, aganna rifalisui ritu arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalafennoi tau ritu nyameng kininnawa nennia faddissengeng, nainappa gangka pallawaneng cappa paling-palinna Nabitta rica'i nasaba cappa-cappurengngi anabingeng. ثم أتي بالبراق مسرع ملجما وهو دابة أبيض ثقيل فوق الحمار يحدو به البغلاء. Nainappa ripapolengeng bora pura napi pura galang, iyanaritu olokolo mapute namatanre cedde'na bugellae, nataroi garigi ajena ri sesena gangka iye fakkita maka sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbiku iya engka riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Itulah pengantar sirah Isra Mi'rajna Nabitta. Sebenarnya, Pak Bu, ini panjang. Akan tetapi, ya, kalau dibacai, waktu tidak mencukupi, masuk maghrib pun belum selesai. Jadi, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko meloki pahami, Pak, Isra dan Mi'raj, aja lalo tapake akkaleng. Teppe tapake. Karena kenapa? Iya ko akkaleng tapake itu tidak masuk akal. Bagaimana caranya seorang manusia biasa dari Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, nappa menre di Sidratil Muntaha, iyarega Sidratul Muntaha sama, itu tidak cukup satu malam. Banyak riwayat, Pak, mengatakan Nabitta itu start ketika selesai waktu maghrib. Bahkan dia kembali sebelum masuk waktu subuh. Iya ko meloki mitani jarakna antara Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina itu 1500 kilometer. Engka tu makkeda 1466, tapi ini mendekati kurang lebih. Ye, tapi paling banyak meriwayatkan itu 1500 kilometer. Iya ko mammotoroki, Pak, 60 kilometer per jam. Ye, sabanna seddi laluttui sibukue. Nagirenna tu Nabitta mammiraja itu 300.000 kilometer per detik. Karena Nabi itu menggunakan kecepatan cahaya. Jarak antara Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina 1500. Kendaraan yang paling cepat itu bisa menembus 16 jam. Iya ko riolo, Pak, unta mi napake tauwe. Iya ko unta dipake, diperkirakan itu siulengngi lokka, siuleng tokki lisu. Na Nabitta mampu melewati de nagenna siwenni. Iyaro nappi jarakna, Pak, Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa Palestina, depa nenre mammiraja. Iyaro tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah. Tapi ko meloki mitani yang dibacakan tadi qari kita ini, Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Bettuanna mapaccingngi Puang Allahu Ta'ala, napallaleng penniwi Nabitta. Jadi, ko engka makkutana apakah malam atau siang Nabitta bermi'raj, itu, Pak, malam, karena ayat itu mengatakan lailan, itu malam. Jelas. Kemudian makkedani ayat ini diperjalankan, seandainya makkedani koro Nabitta Muhammad mallaleng, itu baru mustahil. Tapi engka pallalengngi iga, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang mustahil, Pak. Warengngi salah seddi contoh dalam Al-Quran. Ketika Nabi Ibrahim berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirangkum dalam Al-Quran yang suci itu, "Wa iz qala Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Karena Nabi Ibrahim ini tidak percaya Allah mampu menghidupkan orang mati, maka dia bertanya, "Eh Puang, de umateppe mulle patuoi to mate." Itu dirangkum pada dalam Al-Quran. Maka makkeda Puang Allahu Ta'ala koro ayae, "Eh Ibrahim, alaki eppa manu'-manu', alaki manu'-manu' takerre-kerrei tacincangngi, nappa tataroni ri yase'na bulue. Iyako pura mukerre-kerre mucincang, pura mutaro, nono pole ko bulue, gorawi tu manu'-manu'e." Seketika apa yang terjadi, jamaah? Purana nacincang manu'-manu' ero Nabi Ibrahim, natarowi ri yase'na buki'e, nappa nobbuang Nabi Ibrahim, nobbiwi ero manu'-manu'e, seketika terbang semua. Na makkeda Nabi Ibrahim, "Ya Allah, mateppe'na bahwa Engkau Tuhan yang Maha Kuasa." Kemudian yang kedua, Wettunna Nabi Sulaiman dilaporkan oleh burung hudhud, makkeda, "Ya Sulaiman, ada singgasana istana yang megah seperti istanamu dipimpin oleh perempuan namanya Ratu Balkis." Maka Nabi Sulaiman berkata, "Siapa yang mampu memindahkan istana Ratu Balkis paling cepat, aku kasih hadiah." Maka datanglah jin ifrit, penggawana jin, Ibu. Makkedani jin ifrit, "Ya Nabiullah Sulaiman, aku mampu memindahkan singgasana Ratu Balkis sebelum engkau menghembuskan nafasmu." Tapi engka cedde rupa tau manusia biasa, dia katakan, "Ya Nabiullah Sulaiman, aku mampu memindahkan singgasana Ratu Balkis lebih cepat daripada jin ifrit, aku mampu memindahkannya sebelum upakedde mataku." Itu lebih cepat. Artinya apa, Pak? Kita bangsa manusia tidak pernah kalah oleh bangsa jin. Tidak pernah, Pak. Iblis itu adalah seddi anu ripancaji pole ko ri Puang Allahu Ta'ala, imannya kuat. Melebihi imannya para malaikat dan rasul. Tapi kenapa dilaknat oleh Allah? Karena muncul dalam hatinya, "Saya lebih baik dibandingkan dengan kamu." Itu bahaya, Pak. Mega makkokko rupa tau mappakkoro, yako nita rupa tau, "Ah, macca mo kana ya." Itu iblis, Pak. Ceddemiro, maka Allah melaknat iblis, mengusirnya jauh-jauh dari dalam surga. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika Baginda Muhammad ini mettama di lalenna batu massale ko di sesena Baitullah, koli koro dipuei adda'na, mappammula ri adda'na lettu ri awaninna, ribissai. Hikmah pertama, jamaah, iyako loki massempajang harus mapaccingi idi rupa tauwe. Maka kita berwudu. Nasaba ko loki macceri Nabitta dipue arota, mammate-matengngi idi tolino. Iya, maka digantilah dengan air wudu, padecengi jenne'e. Iya, iyanatu naccang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja lalo gaga rupa tau malessi teme tettong. Mohon maaf, Pak, di kepala ini ada tujuh lubang. Dua lubang mata, telinga, dua lubang hidung, enam, satu mulut, tujuh. Agi-agi massukoro itu tidak membatalkan salat, tapi taddampengengnga maraja, engka tu lubang di bawah dua. Ya agi-agi massukoro, cedde togi, matebbe togi, batal sempajangnge. Yako massempajangngi, Allahu Akbar, pajai. Maga massui koro, Pak. Begitu juga dengan kencing. Taro makessing ro teme, apa ko massui taccedde-cedde itu bahaya. Mabbiasa mattengngangngi massempajang, Allahu Akbar, dibaca ro rakana sempajangnge baca-bacana, tanpa disengaja air kencing terus keluar sedikit-sedikit sampai basah celana. Maka hati-hati. Tapi sitongeng-tongenna jamaah, yang itu terjadi kencing keluar sedikit itu ketika kencing berdiri. Iya. Iya, ko jongkok ki teme itu tidak. Jadi, iyanna urane biasa nala kejadian. Apa dega makkunrai, Pak, teme tettong. Iya, ko engka makkunrai teme tettong mabboko-boko malampe gembe'na, jangan langsung menyimpulkan. Paressani dolo, calabai itu. Ah, jamaah yang berbahagia. Ditinjau dari segi kesehatan, ternyata manfaatnya kencing jongkok itu keluar semua air kencing, iya ko tettongi dinassu maneng, maka iyanatu matti sisana, Pak, mengkristal mattedde engka riaseng kencing batu. De tu naccabawaki Nabitta, makkiguna dari kesehatan, begitu pula, Pak, dari segi agama, utamana sempajangnge iya engka tajama. Ketika Nabitta masuk, tomatoa malebbikkeng, di alam jabarut, iya riasengnge alam jabarut itu adalah alam gaib. Jadi engka seddi alam koro nalabbeki Nabitta namanya alam jabarut, itu alam gaib. Ye, koni-koni Nabitta tonangi Boraq, tadi dirampe di kitta Miraje, terbang bersama malaikat Jibril. Maka kotoni konni Nabitta ripetaiang egana akkalibarakeng. Yang pertama, naitai ro Nabitta seddi rupa tau massangki matteru. Massangki, massangki, de nengka nattaneng. Nasangki bawang Puang, nasangki cokkosi. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalibarakenna pole kori ummatta, to mattunru-tunru pigau'i agamana Puang Allahu Ta'ala, utamana ibadana. Jadi, ko engka rupa tau makessingngi sempajanna, makessingngi puasana, makessingngi hajjinna bagi yang mampu, makkotoparo mengeluarkan zakat, maka iyatu matti akkalibarakenna rupa tau mappani bawang jesso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Ninikmati biro. Yang kedua, engka naita Nabitta seddi rupa tau dipue ulunna. Purasi dipue dipakkalepusi, dipuesi dipakkalepusi, de nengka napettu. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalibarakenna pole koni ummatta rupa tau makkuttu massempajang. De nengka napatettoni sempajang di wettunna, matinulu ga mangkalinga ceramah, tapi de nengka nassempajang. Ibu, makawe tu uleng Ramalang, iya ko engka rupa tau malessi mattarawe, malessi mappuasa, tapi dega sempajang lima wettunna, pada wilauna matteppangi uwai di katuang sebboe. Degaga tola. Jadi perbaiki itu. Yang ketiga, engka naita Nabitta Muhammad jamaah seddi rupa tau makkaluku bessi. Iyaro rupa tau bessi nakkarekang lokka di baro-barona. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalirapangenna pole ko di ummata, malessi ladde mabbicara boko. Iye, apa ko siolong ibu magello? Iye, Puang Haji, tarala balutta, tarala to balu-balukku. Tapi ko mabboko, Pak, sulla matanna kero timena mabbia bilana. Dega ko nyepak polo di Sengkang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak begitu. Iya. Maka teman-teman yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah hikmah Isra Mi'raj sebenarnya, napasseddiwi rupa tauwe membuang hal-hal yang buruk. Yang keempat, engka naita Nabitta seddi rupa tau siselle care-care di yolona, siselle to care-care di munrinna, iyannya rupa tau makkinanre di tolo pikkogangi akkinanrengenna bembe'e, ri aju-kaju madduri-durie, makkedami Nabitta, ado-domo keppa nafigo iya. Makkeda malaikat Jibril, iyanangnge akkalibarakenna rupa tau pole ko di ummata, de nengka nassidekka, de nilo passui sekke waramparanna. Apa ko jadi Bone, Bu, dega to mapeddi, to makedding maega. Iye, sugi maneng to Bone. Jadi, iyatu minggarangi pasenna gurutta Kiai Abdul Malik. Baja sangadie, iyako engka massuroni anak darata, aja lalo tatangkewi urane tellu rupanna. Yang pertama, aja tatangkewi urane iyako maccigoroangngi cekkonna. Pak, masekke tu, Bu, kikkiri gella pa jembatang, pappaseng to riolo. Jana galo sibici-bici sitengnga-tengnga cekkong, pura pi mammiraja. Iya. Yang kedua, makkeda gurutta, aja gaga rupa tau tangke urane bukku inge'na. Iya, dena mancung, Pak, yako mancung magaratta, pappada Ustaz Bustami. Mancung hidungnya dengan adinda wae. Iya. Iya, ko bukku, Pak, magai, makkeda gurutta Kiai Abdul Malik, makalasi tu yatu. Jadi ko engka urane, Pak, assara panoto, bukku inge'na yatu. Jamaah. Yang ketiga, aja mutangke urane malampe amputuna. Apa ko engka urane malampe amputuna, Pak? Pacciwekeng tu. Iya. Tanya dolo boleh. Oh, Pak Ponco mua. Iya, jamaah yang dirahmati Allah. Tapi kana baik ya, Pak, jamaah. Iya, sedang teman-teman lagi yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, Pak. Iya. Engka to naruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanaro, Pak, di saudara nennia nana. Nappa desu rempo-rempo i batu, dirampe di kitab di Rajab. Makkedai malaikat Jibril, iyanatu akkalirapangenna pole ko di ummata pakkanre riba. Iye, rentenir dan sebagainya, hati-hati. Engka to naruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupa tau semata digonji-gonji, Pak, lilana. Mohon maaf deh, pitologi, tapi miraja makkeda. Makkeda malaikat Jibril, iyanangnge akkalirapangenna rupa tau malessi ladde maggosip, malessi ladde sarani tauwe. Apa iyatu maggosip e, Pak, jama-jamanna makkunrai dega urane. Iya. Maka teman-teman yang dirahmati Allah, kenapa lidah ini disimpan di dalam, disappo passappo? Aga passappona? Gigi dengan bibir. Maknanya apa? Sebelum lilata mabbicara, sebelum iyaro lilata mappassu ada, tapikkiri tabbikka dua yatu bicarai, nappa tapassu. Kenapa? Tersinggung ammengngi padatta rupa tau. Itu hikmahnya, Pak. Iya. Sebenarnya ini terjadi kalangan perempuan, terus terang saja, Pak, Bu, tapi dia komedi boleh pun rumah bela cerita, jaga tersinggung. Iya tu makkunrai, Pak, weddingngi nakka lakkainna, wedding terlalu suang. Magi wedding, weddingngi nakka lakkainna. Taita werengngi contoh yaitu Soeharto. Wettunna pattuo bainena Ibu Tien, iya tu menjadi presiden, semangatnya tinggi, bahkan dia cerdas. Tapi mati benena Ibu Tien, yaitu Soeharto, Pak, sakit-sakitan. Semangatnya kendor sampai dia meninggal. Kedua, Habibie. Yaitu Habibie, jamaah, wettunna tuo Ibu Ainun mancaji presiden satu kali, wakkele ciceng, bahkan lulusan terbaik di Jerman, dekke buka paluttu, tapi mate benena Ibu Ainun, taita sigi Pak Habibie biasa ro. Tattari-tari, ko tuttu di kuburu, Pak, mallo lisu lokka di benena. Iya. Yang ketiga SBY, Susilo Bambang Yudhoyono. Wettunna tuo benena Ibu Ani, semangatnya luar biasa. Jenderal bintang empat, presiden dua kali. Mate benena, taida sigi, Pak, magatti macua. Hikmahnya aga? Yaitu ko engka urane berhasil jamanna, maddolli karirna, berarti makencangi ello doanna bainena. Jadi bapak-bapak, iya ko magelloiki matanre dalleta, lancar jama-jamangnge, maddolli karir e, taroni matebbe bineta. Iya. Apa ako ceddi, babu ceddi, bang bila doa nanti. Iya, iko kan apa-apa ngaji, insya Allah mega. Jamaah, cuma kami ngabudi, bonga-bonga nih, supaya kaca kerudung. Sining tomatoa malebbi'e yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling menarik perhatian, engka naruntu Nabitta ro Muhammad, seddi geruang biccu, Pak, galempong biccu massui tedong loppoe. Maka loni lisu iya tedongnge, demi lisu. Makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tissemmo iyaro?" Makkedani Nabi Muhammad, "De wissengngi." Iyanaro akkali-barakenna pole ko di ummata malessi ladde mabbicara maloppo, tapi dega buktinna, Pak. Itu diibaratkan sebuah pertanyaan hikmah keempat. Magi nengka Nabitta dikitai yang mana iyaro anu makonjae siwettunna mammiraje. Di situlah ambil hikmah. Iyatu barakka'na sempajang tabbu, de nako disempajangnge ditaro tu pallawangenna. Iya. Apa ko massempajang, mega to massempajang, tapi atinna bakalan lain. Ko oro ko di masigi, Pak, suju, magaribi, isya, tapi ko lisu bolana, nakadang maneng paula tawe. Iya. De nulle mempo matanna matinro, kenapa? Depa napura nanawa-nawa konja maneng sitampe bolana. Passempajang ro? Iya. Iyanatu riaseng sempajang teppettu. Makkeda ro tau, "Ustaz, sempajang teppettu passalina ro." Aga passalina? Usolli fardas semuanya. Kemana ketudoro assara magaribi. Yasengnge sempajang teppettu, ripassempajang watakkale, ripassempajang to sifae. Iyatu Allahu Akbar, rukku, sujud, bere selleng, watakkaleta mi, sifatta tapassempajang toi, iyatu pariaseng sempajang teppettu. Sederhana, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketika Baginda Muhammad ini masuk ke Sidratil Muntaha, iyanatu Pak ritella pattellareng alam makhluq, itu alam Tuhan. Iya, alam Tuhan namanya Sidratil Muntaha, Stawa, Aras, itu alam, tapi mencakup semua itu adalah alam lahut, alam Tuhan. Tama ri Nabitta Muhammad, makkedami Nabitta Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Sininna pappuji, pappakaraja, pappabarakka appunangetta Puang. Assalamu alaika, metti Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Eh Muhammad, upassalama kutu. Mettesi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Eh Puang, passalama kasi bato mateppe'e, Pak. Iyaro bicaranna kan, tapi engka bicara mallinrunna Nabitta, narampe tarekai pattasawuf riolo. Aga bicaranna? Tamani Nabitta, Puang narampe at-tahiyatul mubarakatuh. Makkedani Puang Allahu Ta'ala, "Oh Muhammad, iya mallinrung ridi, idi mallinrung riya. Iya kumi Puang, idi ata. Assempajangki Muhammad, apa sempajangngi iya tu. Iyako makkeda matti umma'mu, ulukku sempajang, iya tu. Iyako makkedani umma'mu, atikku sempajang, aleku tu. Iyako makkedani umma'mu Muhammad, nyawaku sempajang, watakkaleku. Iyako makkedani umma'mu, rahasiaku napole sempajang, aleku, alemu tona." Iyana riaseng, Pak, dua temmassarang, tellu temmalaiseng. Biasa kita dengar, Budi? Aga istilahna iyaro? Iyanatu biasa, Pak, dua temmassarang, iya tegai Puang Allah Ta'ala siba Muhammad. Nasaba iyatu haji iga terimai? Jibril. Akorang iga terimai? Jibril. Sekke'e malaikat Jibril, puasa malaikat Jibril. Tapi iyatu syahada'e sibawa sempajangnge Nabitta culalena, dega wakkeleki. Wettunna natarima syahada'e Nabitta, "Eh Muhammad, akkatenni masse iye kalimae, nasaba iyengnge kalimae nawarekkeng matti umma'mu massu mita tajang, iye tongnge matti nawarekkeng lisu pema sisompung iya, maka itu to madangi patapa syahada'i." Iyatu engka riaseng syahada teppettu. Iya tega riaseng syahada teppettu, Pak? Iya kolobi massulo kali bolae, akkatenningi sumpanna tange'e, tapi aja tattenning yallewwe, iya tettongngi. Kenapa? Iya, di lalenna akorangnge tidak ada yang mampu membunuh itu alif. Digampuna iyaro, Pak. Ye, tattenningngi matettongngi tabaca makkada, "Asyhadu alla ilaha illallah." Iya tabatterui. Magapi, lisupi matti makkatenni pi bari babanna sumpanna bolaeta, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iyatu, Pak, diaseng syahada teppettu. Iya koloni nakenna amala seddi rupa tau, masalah seddi rupa tau, nasaba cobaan musti ada ko elona Puang Allahu Ta'ala, lisupi pemma sisompung. Barakkuwammengngi dega mate pallawangeng. Iye, mega rupa tau elloki sompo, Pak, dena lisu. Magai, juru konro meno-menoe, tallembe kappala'na, massu makkota sileppoi, bakkena tidak ada yang tahu. Maka iyaro napake torolota, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya engka biro makessing appattoketta tuwo di lebo'na lino. Jamaah yang dirahmati Allah. Kesan. Iya, insya Allah, Budi. Iya, seandainya di acaraku di Tellolo, Pak, insya Allah tu bisa. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka tu biasa dangkalinga to sandi. Allahu Akbar. Matetto dangkalinga. Tacciku ke fayero. Itu, Pak, itu diaseng sikkiri'na rahasia. Allahu Akbar. Iyaro tomatoa malebbikkeng, apa ko dipattaroni massu jamaah de' monro. Iyaro tomatoa malebbikkeng wedding tafake atau lino, barakkuammengngi ro sininna paddissengeng umum kita tahu, nennia anu mallinrungi kita juga bisa tahu jamaah. Kemudian 50 sempajang, narampewi di kitta Mi'raj e, naitani ro puanna. Engka dua pendapat makkeda Muhammad bertemu langsung dengan Allah, tapi engka to pendapat makkeda sammemmi bawang nangkalinga Nabitta. Ini tidak perlu, Pak, kita perdebatkan. Yang jelas, nangkalinga miro sere-sere kellang nangolokisangi alena. Napitayyanni sempajangnge, Pak, 50 sempajang. Ye, lima tajama, karena itu terjadi proses assitawareng dengan Nabi Musa di langit keenam. Nabi Musa tahu, makkeda Muhammad, iyatu ummatmu tu loyo, makalasi tu, dibandingkan umatku itu kuat, maka minta keringanan, mancaji, Pak, lima jamaah yang berbahagia. Tapi perlu tapahami, bagi tomatoakku yang sering bolak-balik di tanah suci, Mekah, umrah haji, iyatu, Pak, ko di pondasinna Ka'bae, engka katu batu warna coklat. Eppa di olo, eppa di bokong. Sebenarnya ko tu monro pertama kali Nabitta dipagguru massempajang pole ko di malaikat Jibril. Tentu ko makkutana ulle pun runtu, magi nengka konye, merusak pemandangan. Ko tu ditaro nangi tanra, supaya iyaro Nabitta dissengi umma'na konye pertama kali diajarkan sholat oleh malaikat Jibril. Yang kedua, jamaah, mega tu makkokko rupanna rupa tau massempajangngi. Iye, engka baru-baru mita. Iyaro ko massempajangngi, Pak, ekkedo maneng watakkalena. Majjoge ulunna, ekkedo jarinna. Ternyata kita tanya, magai? Makkeda yengnge barakkuammengngi watakkaleku mancaji sabbi matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Namuni de mukedo mancaji sabbi to. Muganggu bawasi matu ko di munrie, makkeda pole tega si iye. Na makkedami Nabitta, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajakki turu pikkoge iya massempajang. Itu, Pak, tidak usah banyak gerak. Iye, jana tatamba-tambai. Iye, iyaro modele'na baca basmalah engka mabberenti engka de, dasarnya di sini. Yang keras basmalahnya dijaharkan itu mazhab Syafi'i. Yang sir kecil basmalahnya tapi nabaca mua, itu Hambali dan Hanafi. Iya de'na bismillah sama sekali, itu Maliki. Engka to podang ustaz, engka ima koro untuk de'na baca Fatihah. Langsung kul huwallahu paoppuna. Maka iyatu de'ga mazhabna, iyatu biasa matakan lupa. Lalu di Fatihah. Jamaah yang berbahagia. Tidak usah kita perdebatkan, Pak. Kenapa engka maneng ro dasarnya? Bahkan teman-teman lebih ke mohon maaf, ya ko puraki massempajang tudang manengki cinampa sikkiriki. Karena ada juga pendapat tidak usah ada sikir, langsung berdiri, jadi sempajang. Kenapa di Mekah begitu? Iya, memang di Mekah, Pak, itu ko pura dari sella langsung berdiri. Iya, kenapa? Karena banyak jenazah lo disempajangi, karena sana juga Hambali. Tapi itu Syekh Sudais, imamna Masjid Haram, ketika masuk di Indonesia, Pak, konro kali dah tunduk. Iye, kuduknya beda dengan kita bacaannya. Makkuto pada sikkiri, di mudi sempajang, tapi masuk di Indonesia ada. Kunnu ipada-pada bacana ini kunnuta. Yang kedua, sikkiri juga di belakang sholat, sama dengan kita. Kenapa ditanya? Iya, maka kenapa? Makkeda Syekh Sudais, ujama wi pikko-pikko ri abbiasangenna engka di Indonesia. Sama. Sebenarnya, Pak, tidak usah kita perdebatkan, tapi untuk mengambil pahala banyak, kurangi cinampa massikkiri ro. Supaya engkawi makessing sempajangnge, mareppewi atitta nalilata lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Yang terakhir, Pak, iyatu sempajangnge olahraga kaminang makessing. Kenapa saya katakan? Yang pertama, wettutta takbiratul ihram, Allahu Akbar. Iya ko melo tangngai kacamata agama, di situlah bentuk kepasrahan hamba. Iyatu dibaca ko sempajangnge, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku, ibadahku, tuwoku, mateku, idi misengngi Puang. Iya ko melo tettengngi ilmu kesehatan, ketika takbiratul ihram itu melatih rongga-rongga dada, pernafasan kuat. Yang kedua, ketika rukuk dalam salat, iyatu mabbekebettuangngi ripakatau padatta rupa tau. Sipakalebbiki, sipakatau, sirui menre tessirinno, itu menghormati rukuk. Dari segi ilmu kesehatan, ketika magellongi rokona seddi rupa tau itu terhindar dari penyakit saraf kejepit, encok dan sakit pinggang. Ko magellongi, Pak, tapi mega to kita rupa tau ko runtui, pappada wi luttu kappala, mappakonya Pak moga. Ah, jamaah. Jadi padeceng. Kemudian ketika sujud dalam sholat, dari segi ilmu agama, di situlah bentuk tawaduk, rendah hati, sifatna Nabitta. Itu pas sempajangnge, Pak, rendah hati. Kemudian, yaitu dari segi kesehatan, di situlah dalam ilmu sains, mohon maaf, engka urat saraf di bokona tu ulutta, cilampang bawang. Iya ko sujudki makessing lokka ri Puang Allahu Ta'ala, lancar sekali darahnya masuk ke otak. Itu cilampang bawang, Pak. Itu tujuannya. Maka, iya ko sujudki, taremmitta, aja tajjajjekanni. Apa engka taro patoppa najjajjekang bali barang cokkosi. Ah, iya tu ko sujudki, taparapa linro, taparapa inge'e. Pak, kero patabengka jangan. Bahkan iya tu ajeta di boko, aja tapalempui ko sujudki, talekkongi lo diolo, karena kenapa? Dihadapkan ke kiblat. Iya ko tapallurukan? Tidak. Jadi talekkongi, Pak. Kemudian duduk dalam sholat, dari segi ilmu agama, iyanatu biasa, Pak, mappakiada sifatna idi tobone. Pak, Bu, saya pernah ke Takalar, Pak, penre doi, lima mobil kalau tidak salah. Makencang jasse, makencang songko raccae di Pak Sabbe. Lettu di poro jonrongi, Pak, makkutana nak, maka tilo, Pak, penre doi ta. Pak, idi di Bone, Pak, penjemputan ta luar biasa. Majjas maneng tauwe, konro tauwe, Pak, massulara ponco bawang, mabbaju kos. Iya naseng magello, tapi idi to Bone mappakalebbi, mappakiade. Itu bagusnya, Pak, orang Bone. Bukan berarti Bapak orang sengaja tidak. Karena kenapa, Pak? Mappakkotosi naseng magello. Jamaah yang dirahmati Allah. Kemudian ditarik di ilmu kesehatan, yaitu ko tudangi, Pak, itu kan ditenroi aja. Itu bagus bagi laki-laki. Kenapa? Mencegah yang namanya talloro lise, baik untuk prostat laki-laki. Itu, Pak. Perempuan magello to supaya de nakenna aga, Pak, ambayyeng dan sebagainya. Ah, itu. Kemudian sujud, mohon maaf, bere selleng. Yaitu bere sellengnge, ya ko melo dittang dari agama kan, leherta kanan dan kiri. Yaitu menandakan atanna Puang Allah Ta'ala umma'na Muhammad, ita bisa lessurengmu di lino sebelum engkau pulang. Apa ko makkutana malaikat Mungkar, "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Umma selleng orani makkunrai bissammu, maka itu makna balik kiri dan kanan. Segi kesehatan, Pak, melancarkan peredaran darah dari leher ke otak supaya tidak terjadi penyakit-penyakit kronis. Wallahu a'lam bishawab. Teman-teman lanjutkan, demikian yang sempat saya sampaikan. Marilah kita membaca doa supaya berkahnya Isra Mi'raj ta ini engka napabbarakka Puang Allahu Ta'ala, nariala laleng-laleng asalamakeng, salama ki lino akhirat. Kalaupun ada yang salah, saya mohon maaf karena saya juga manusia biasa, tapi kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. Ya Allah, lindungilah kami, panjangkan umur kami, ya Allah, berkahilah kami hidup di dunia, tennapodo ro matti narapi ajjalengngi Puang, engkaki tapamate dalam keadaan husnul khatimah. Bimbinglah kami, ya Allah, masukkanlah kami dalam surga, sampaikanlah umur kami kepada bulan Sya'ban, makkotoparo pemeng uleng Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.